Svensk fotballs største problem. Da Malmö møtte Helsingborg stod hovedkampen på tribunen. Thomas Bodström i Norge for å lansere sin nye krimroman. Men som tidligere svensk justisminister fra 2000 til 2006 prøvde han å stoppe de voldelige fotballsupporterne. I Sverige kom situasjonen ut av kontroll. Nå advarer han norsk fotball. Sverige og Norge er veldig like på mange sett. Så att jag hoppas att man inte gör samma misstag i Norge som i Sverige, nämligen att man tror att det här kommer inte bli något problem i Norge, för det kan hända här också, det kan hända överallt. Det behövs inte så mycket för att det ska sätta igång. Börjar en klubb att skaffa sig den här typen av fans, så är det lätt att andra klubbar gör det också. Och många av de här har ju bara ett enda syfte, och det är att bråka med varandra, ställa till slagsmål. Och vill människor bråka så är det svårt att hindra det. Helst vill det bli cult casuals. I fjol sommar möttes fotbollspubler till masseslagsmål utanför Kristiansand. Ifølge politiet er det ca. 200 aktive casuals i Norge. Miljøet er lite. Problemet er størst i Brann og Vålerenga. Det er avgjørende viktig at den utviklingen vi ser blir tatt alvorlig. Og jeg synes klubbene, i hvert fall Vålerenga og klanen, har i årevis tatt dette svært alvorlig. Myndighetene har nok ikke våknet helt. Så det er et problem vi må ta på alvor, ja. I Sverige våknet ikke myndighetene tidsnok. Flere kamper har blitt avbrutt denne sesongen, og problemet er så stort at Bodström vil ha strengere straffer. Og jeg tycker at det skal finnes en anmeldingsplikt, så at de som er avstengda skal anmelde seg på en polisstasjon kanskje 3 mil fra arenan, samtidig som matchen spilles. Då kan de ikke ta seg inn. Så det tycker jeg at vi burde innføre i Sverige.